Kuqhekezwe amatyeli angama-82 kwizikolo zephondo laseMntla Koloni phakathi koJanuwari noMatshi kulo nyaka. Kubiwe izixhobo zokufunda ezifana nee-laptops. Amapolisa athi ayazama ukwenza umsebenzi wawo ngandlela zonke kodwa adinga uncedo loluntu. The department has to look into the issue of security guards, but there's a problem. The community around the schools, the community need to take responsibility of their own schools because the community is not taking responsibility of the schools. And if the community is not buying the property that is stolen from the schools, we will not have the burglaries at school. The children that will be using those computers in the main are children from poor backgrounds who are coming from an informal settlement, who there is no likelihood that the family might be in a position to buy them computer. The only time they will have an experience of working with a computer is at school. Iinkcukhaca manani zitandalazise ukuba abantu beliphondo basemngciphekweni wokuba babulawe ezindlini zabo. Kwaye amapolisa amemelele uluntu ukuba luze ngaphambili xa lubona ukuba luyasilela uphando lolwaphulo mthetho. If I'm not happy, the person must go and report to the station commander. The station commander must look into the issue to find out so that they get the complainant a proper response to say why is the case cannot be solved and what can be done to improve on that. Amatyala okudlwengula, ukuxhatshazwa ngokwesini kunye nokubethwa ngenjongo zokonzakaliswa anyukile nawo kweliphondo. Kwabonakale ukuba linyukile izinga lolwaphulo mthetho olungqamene neziyobisi kunye notywala.